Eccoci e bentornati sul mio canale! Riprendiamo con zombie! Dobbiamo raggiungere il generatore ragazzi e vediamo un po' che ci dobbiamo fare Qua niente Cacchio, sempre ste fogne Sempre queste maledittissime fogne ragazzi Non se ne può più I corvi a quanto pare sono scappati dopo quell'esplosione dell'elicottero che è stato attaccato da tutti i uccelli Sicuramente anche i loro infetti Sondra, la capa, non ho capito dove cacchio è andata perché noi siamo morti Quindi ci abbiamo lasciato le penne Però adesso siamo ritornati nuovamente con la voce guida iniziale Quella che ci sta aiutando direttamente da sotto la metropolitana Che ci ha detto di andare al generatore Eccolo qua, spin time field, quarter break Raggiunge l'ingresso di spin time fields E qua ragazzi dovremo anche trovare Se non ricordo male Una Una delle lettere Raggiunge la stazione di servizio Ok Nel senso sta cosa non la condivido tanto Che ogni volta che moriamo Dobbiamo ripartire con sopravvissione Dobbiamo perdere tutto Però almeno aggiunge pure qualcosina di un po' più Qualcosa di un po' più elettrico alla storia Allora Non penso che dobbiamo prendere questa scala Dobbiamo, penso Ah no, dovrebbe forza là Non ci stanno altri Perché pensavo di seguire la freccia Eccoci qua Spegniamo la luce Che la facciamo un po' recuperare Perché sta messa un po' maluccio Da lì dovresti arrivare a un parco La stazione di servizio è poco più in là C'è sta pure un dis... Eoh Che c'hai? Una mazza Fai attenzione Hanno piazzato delle trappole per gli infetti Utili certo Ma possono beccare anche te Occhi aperti Dai eh Zona contaminata Guarda se dobbiamo morire pure qua Ok Mina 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 Ok Fatemi vedere qua dentro sta po' Là dentro sta qualcuno Dai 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 Due Vai Eccolo Tac Vediamo un po' che c'è sta qua dentro Sta qualcosa Non posso manco vedere Speravo ci fosse qualcosa qua Invece c'è sta una mazza C'è sta un altro desti cosi Che rompono l'anima Eccolo sta qua dentro Sta qua dentro Però come lo spaccamo Posso passare qua Qua mi fa rampicare No Svegliamo sta luce Oh Caccia la tua miseria Sto schifoso Ma che te si è magnato Finite pure le munizioni Che bello E ci abbiamo manco la scheda Che belle cose Allora Attenzione alle mine ragazzi Meno male che Me le so viste Cacchio Cacchio Piano Via Oh doppio Il ciccione col poliziotto Dai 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 E mori Santo il cielo Ok Bengala Che famone merita ceppa Cor bengala Vuoto Il generatore sta di qua Stazione di servizio Vuoto Unizione di pistola Serve una scheda Oh Porcaccia La tua miseria Oh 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 Sta arrivà Sta arrivà Quanti cacchio siete Eh E va via Forza Ok Ok Pure sta musica Vai Ancora Ancora bengala E basta Solo bengala Trovo Munizioni Per la pistola Perfetto Almeno Qualcuno Ricarica Va Perfetto Andiamo Signora Muore Se sa Mai Vai Cacchio Là sta qualcuno E qua E' chiuso Spegniamo la luce Va Vuoto Munizioni per fucile Carne di animale Che c'è stava qua Infetto Vuoto Qua Serve un grimaldello Andiamo a vedere là Va Perché c'è sta quel simbolo Brutto Vai Uno Cacchio Cacchio Sì no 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 Cacchio L'ho visto dopo L'ho visto dopo Por caccia miseria Che è quello che esplode Sempre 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 lui Che rompe l'anima Sempre lui Che rompe l'anima Ragazzi Che cacchio Che cacchio Posso sta sempre a morire Perché arriva questo Che esplode Santo il cielo Riprendiamo Allora Ho recuperato tutto Quello che c'era Dal nostro precedente Alter ego No Che cacchio Siamo andati a chiudere qua Sono a vedere Perché c'è sta Sta cacchio Di Di porta Non capisco perché Ci fa entra qua Boiler room Ah c'è sta una scala Vediamo un po' Dove porta Sono curioso Perché c'è sta Sta cosa col grimaldello Dove ci porta Qua è chiuso Sì Vediamo la luce Non la Non la consumiamo Nei momenti che non serve Non la utilizziamo Perfetto Allora Da qua Che cosa possiamo Oh cacchio Qua sotto è pieno Di nemici Ragazzi È pieno Di gente È pieno Di gente Qua cosa c'è Niente Chi è Oh carissimo Vai Bam C'è qualcosa Ma ancora si Bengala Qua ho tutti i morti Noi dobbiamo andare Là davanti E qua è pieno Di nemici Quindi potremmo A parte Devo piazzarmi La pistola Ok Se io prendo Il Bengala E lo lanciamo Là Che dite Andiamo Scendi Vediamo un po' Se col Bengala Riusciamo A levarceli Dalle scatole Scendete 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 Sbrigate Ok Via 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 Cacchio Mori Barza Dai Quelli stanno a vedere Il Bengala Stanno a vedere Cacchio E va via Rompe l'anima Te Che va in giro Con le mutande Sbrigate Trova Trova Uno Dai Due Dai Tre Perfetto Entra dentro E chiudi Oh Niente Ci siamo Ci siamo Siamo riati Al generatore Finalmente Prego Entra Qui sei al sicuro Fucile a canne mozze Qualche novità Ci hai messo Così tanto Tanto No No Non piangere Non è colpa tua E tu Chi sei? Dov'è mio figlio? Papà Puoi venire Di sopra? Arrivo piccolo Arrivo Adesso Fa il bravo E aiuta tua madre Presto Le servono Quegli antibiotici E Mi raccomando Prendi la scheda Non hai nulla Da temere Con quel fucile Che imbranchi Sulle cosce Non sta per niente bene Trova la medicina Per Vicram Apri l'accesso A Bacomfield Ci ha fatto uscire Questo Scambia le Scambia medicina Per benzina Dove Che Quanto si passa Quanto si sta a Un punto di passare Forza qua Aspetta E il carburante? Scherzava Vero? Benzina Per antibiotici Oh Cazzo Ti sta condannando A morte Ca miseria Dove devo tornare Indietro Regà Via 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 Passiamo Per le scale Ripassiamo Sopra Almeno Stiamo un po' Più tranquilli Penso che dobbiamo Tornare indietro Adesso andiamo a vedere Ragazzi Dove dobbiamo andare Fatemi vedere La mappa Sperando che Non ci insegua Nessuno Ok Noi siamo Qua Però dice che è qua L'obiettivo L'obiettivo Dice che è qui Quindi dobbiamo Raggiungere Un altro punto Di questa mappa Qua Guarda quanti cacchio Ce ne stanno Qua sotto Meno male Che ho preso Le scale Ok Andiamo giù Va Vai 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 Perfetto Sperando che non Ci insegua Nessuno No Sembra di no Vai giù Scendi Vai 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 Bravo Così Benissimo E andamocene da qua Vai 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 Scappa Via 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 Perfetto Chiudi Qua è dove sicuramente c'è stava il discorso della scheda Oh mamma E mo Non mi piace qua Quando è così buio non mi piace Però stiamo andando bene Questo dovrebbe essere il passaggio Di cui parlava quel signore Qua c'è sta qualcosa No Ok Oh comunque state vedendo Che gran parte dei paesi Delle stazioni O dei quartieri Di Londra O meglio di questo gioco qua Si arriva sempre Quasi nello stesso modo Praticamente Pezzo di fogna Scala sulla destra Porta Entramo Quasi simili Sono quasi sempre Seria sempre quasi Allo stesso punto Ok Bacomfield Giardini di Darwin Scambia medicina Per benzina Cacchio E mo qua Dove si va? Qua Apri l'accesso a Bacomfield Va bene Presumo sia questo Sta sempre in a scala Andiamo va Sali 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 Ok Troppo buio Per i miei gusti Come sempre Bella idea Quell'asilo Non sembra proprio Una trappola mortale Vero? Stai ancora in tempo A raggiungere La stazione di servizio Ok Fai come vuoi Addio Come addio Piano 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 Bam Bam Non ce dobbiamo Far sputare Forza Ok Pipita energetica Ottimo Qua è pieno Ragazzi Qua è pieno Aspetta che Vengo a ammazzare Il compare Aspetta Aspetta No No Non ti incastra Forza Dai No No Via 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 Dai Ok Vai Ok Forza Spappo lei La capoccia Forza Ok No C'è richiesta Una scheda Te pareva Te pareva Che era richiesta Una scheda Passiamo di qua Va Luce Spegnevola Corvi Una porta Vai Fai attenzione Ho visto Dalle telecamere Che le maestre Si sono rifugiate dentro Con i bambini Ma non è più uscito Nessuno Siamo bene E' inquietante E' inquietante Un asilo In questo modo Ragazzi No Che cacchio Aspetta Vuoto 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 Porta bloccata Porta aperta Andiamo Ricorda Sei lì Per la medicina E nient'altro Prendila E dattela a gambe Oppure tu c'hai ragione Aia Perché Non mi piace La luce Che sta dietro A sta porta Sta qualcuno Sì C'è sta uno zombie Che cacchio sta Ah Questa è l'altra Che praticamente Abbiamo preso Ma da dove cacchio Si passa Scusa Ci siamo venuti Da qua Passa sotto Piano Sti rumori Non mi piacciono Sti rumori Non mi piacciono Ah Porca Caccia La tua miseria Regà Ci fermiamo qua Perché C'ho il cuore a mille Spero che il video Se è stato Il vostro gradimento Se vi è piaciuto Iscrivetevi sul mio canale Mettete un bel mi piace Sul mio video E ci vediamo Con tanti nuovi video Sempre qui Sempre sul mio Canale